звук разбитого стекла. Здесь вот он такой важный. Он стоит на первую долю, как бы на сильный удар. Кыӵе быгато луыны крезьгурын куараос, кызьы соосты шонер герӟаны, ваньзэ пыр-поч эскеро пус лабораторие пыриськись егитъёс. Удмурт клип лэсьтонъя ӵектослэн нырысетӥ люкетэз мынэ — дышетскон. Туннэ крезьгур кылдытонъя мастер-классэ ортче. Куарая ӧнерчи Дмитрий Якимов Удмуртиысь сяна, Россиысь но кунгож сьӧрысь тодмо кырӟасьёслы аранжировкаос лэсьтэ. Проект улсын та егитъёсты тодон-валанъёсыныз тодматэ. В этом проекте я рассказывал о саунд-дизайне, какой он бывает, какое бывает шумовое, звуковое оформление в современных клипах. Мы разобрали несколько примеров. Я показал свои работы в том числе. Клипы на удмуртском языке, я считаю, что важно и нужно делать для того, чтобы сохранять и развивать традиции удмуртского народа. Пус лабораторилэн емышез — удмурт крезьгуро клипъёс. Нош кыӵе кырӟанъёслы но кырӟасьёслы гожтозы, та дыре быръё лабораторилэн командаез. 15 мылкыд карисьёс вазиськонзэс келязы ни: кырӟанлэн валтӥсь куронэз — удмурт кылын но туала шӧмо луыны кулэ. Та проект улсын ми кылдытом ньыль удмурт клип, но со понна милям радъяське пӧртэм ӧрын дышетскон. Кылсярысь, вань сценаристъёслэн группазы, вань группа, кудӥз лэсьтэ монтаж, вань операторъёслэн группазы. Но со сяна эшшо милям котькуд толэзь ортчо на кыӵе ке но мастер-классъёс. Мастер-классъёс пӧртэм пумо: кадрын шудыны быгатонлыкъёсъя, тыл пуктонъя, режиссурая, продюсированиея, мейкапъя, клипмейкингысь туала трендъёсъя но мукет. Мыным тужгес но кельшиз мастер-класс саунд-дизайн лэсьтэмъя. Малы ке шуоно, мон туж трос тодӥ выльзэ. Мон ноку но уг малпаськиськы вал вообще клипъёсын, музыкаын сыӵе инструмент кариське шуыса. Видеоклипъёс, видео шоры мон ини учкисько мукет сямен. То есть мон ини валасько, татын мар каремын, отын кызьы мар каремын. Нош кинлы дасялозы ньыль клип, кырӟасьёслэсь но группаослэсь нимъёссэс матысь нуналъёсы шараялозы. Бӧрысь егитъёс сценарий борды басьтӥськозы. Нош собере съёмкаос но монтаж. Сӥзьыл ужзы дась луыны кулэ. Соосын интернет вотэсын тодматскыны луоз. Вероника Ваулина, «Иворъёс». Проходить наша сегодняшняя лекция, поэтому я надеюсь, что она